محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin, sama-sama kita membaca istighfar dan kita membaca syahadat. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar dan syahadat yang kita baca, mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita yang terdahulu, jua dosa kita yang terkemudian, dosa orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan jua dosa seluruh muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan jua dengan berkah kita hadir di majelis ilmu, dengan berkah dibaca istighfar dan dibaca syahadat, mudah-mudahan kita sabarataan dimatikan Allah bihusnil khatimah. Jua mudah-mudahan kita bahagia di dalam dunia, jua bahagia kita di negeri akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وذريته وأهل بيته أجمعين، ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، على بهما وشيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adapun segala adab ketika zikir itu, yaitu pertama, duduk atas tempat yang suci, padahal halnya itu duduk seperti di dalam sembahyang, jika ia mubtadi, jika ia masih di dalam latihan, jika ia masih di dalam membersihkan hati. Karena yang demikian itu terlebih banyak memberi bekas di dalam hati, atau berzikirnya duduk bersila jika ia muntahi, jika ia sudah terlatih, atau jika ia sudah bersih hatinya. Itulah pian. Alhamdulillah, ini malam kita sedikit membuka di dalam kitab Hidayatus Salikin pelajaran bab tentang masalah adab di ketika berzikir. Itulah pian. Nah, jadi salah satu nang dikisah, nang disebutkan di dalam kitab ini, ujar pengarang kitab, amunnya kita handak baadab di dalam zikir, kita duduknya sama nang kaya duduk sembahyang. Nah, itu ujar sidin, kalau kita handak baadab di dalam zikir. Nah, kita jadi baadab karena kita handak mendapatakan keberkahan di dalam zikir, kan kaitulah pian. Semakin banyak adab kita kerja, semakin banyak berkah. Nah, munnya kita kurang berkah, berarti kurang adab kita. Nah, itu. Jadi tinggal kitanya haja. Amunnya kitanya handak banyak mendapat keberkahan, banyak-banyak kerja adab. Mengerja adab tu banyak-banyak. Nah, itu pian. Nah, di antaranya nang dikisah ini yaitu adabnya zikir. Keberkahan nang paling banyak tuh di dalam zikir itu duduk pas nang kaya sembahyang. Duduk di antara dua sujud. Nah, itu pian. Duduk di antara dua sujud. Nah, jika ia mubtadi, jika ia orang yang masih di dalam latihan, masih hatinya itu masih kada terkontrol dengan masalah keduniaan, masih inya merasa gengsi yang sangat banyak, masih ia ngalih diatur. Nah, tu bagusnya bajikir tu nang duduk nang kaya sembahyang. Nah, itu pian, jikalau hati masih belum bisa bagus, hati masih sangka jahat lawan urang, hati masih kadang ingat, kadang kada lawan Allah Ta'ala, kan itu ya kalo. Inya sebenarnya pang lah di dalam zikir ini tiga ya kalo. Ada zikir itu hasanah, ada zikir itu apa semalam? Apa sebutingnya? Zikir hasanah lawan zikir apa semalam pian? Nah, dua ya kalo. Zikir hasanah itu zikir nang kada memakai adab. Nah, yang satunya zikir yang memakai adab. Nah, zikir nang memakai adab ini kena cepat sampai, sampainya ke Allah Ta'ala. Nah, itu nyamannya, itu bagusnya. Kita tuh amun sampai ke presiden senang, senang banar hati. Bah, luar biasanya. Kada usah gin lah ke Allah. Kita sampai ke Nabi aja luar biasa, senang banar kita. Apalagi kita sampai ke Allah Ta'ala. An ya kalo lah, ya. Allah Ta'ala, bah, luar biasa. Allah Ta'ala ini kita sudah paham, kita sudah mempelajari, ya kalo, bahwasanya nikmat-nikmat nang dibari ka kita datang tu dari Allah. Seberataan nang kita senangi daripada Allah. Seberataan nang kita cinta semua dari Allah. Ya kalo, tu berataan. Nah, yang kita lihat, Nabi sekalipun nang diciptakan lawan Tuhan kita tuh dari Allah jua. Nabi luar biasa bagus, sayang lawan kita, Tuhan kita pang lebih lagi sayang lawan kita. Masa kita kada hakun sampai ke Allah Ta'ala? Nah, itu salahnya kita tuh. Itu kebanyakan etikad kita kurang di situ. Keyakinan kita kadangkala kurangnya di situ. Kita anggap Allah ni biasa-biasa, padahal kada kaya itu. Kada kaya itu padahal, ya kalo pian, luar biasa. Urang nang sampai ke Allah Ta'ala ni sudah kadada lagi nang lain. Yang lain tu seakan hampa kalau inya sudah sampai, tapi kalau inya masih belum sampai, nang lain tu memang sudah dirasa. Memang ada rasa. Memang ada rasa nang kaya ayam. Ayam, selama inya kada merasa daging, daging sapi tuh, nyaman ja nya ayam. Tapi kalau sudah merasai daging sapi, daging kambing, ayam tuh biasa-biasa aja lagi. Nah, kadangkalanya si kita tadi di ayam haja sampai. Kada sampai ke daging. Padahal daging sapi itu paling nyaman. Nah, sama pun jua kaya itu kita lawan Tuhan kita. Sama kaya itu jua. Nah, makanya di sini dikisahkan oleh Syekh Abdul Somad Palembang ni cara supaya sampai. Cara supaya sampai tu kaya ini pintar ai jar sidin. Bahasanya kaya itu. Masa ikam kada hakun sampai? Han, ya kalo, baiknya hati urang malajari nang kaya itu. Tinggal kitanya. Tinggal kitanya handak sampai. Tapi insya Allah buhan pian ni sampai kalo sudah lah. Sampai insya Allah. Sampai ke arasy sudah ya kalo han. Nah, jadi jar guru jua, amun memang itu orang sampai, orang itu zikirnya sudah sampai ke Allah Ta'ala, zikirnya itu melebihi daripada kisah-kisah dunia. Contoh, apa nang disenanginya di dunia lebih lagi inya senang berzikir. Jaka contoh senang makan, nah, makan gancang, makan banyak tuh, zikir tuh lebih daripada makan. Contoh duit banyak, senang di duit, tapi zikir tuh lebih banyak lagi jumlahnya daripada duit. Nah, itu cirinya orang sudah masuk di dalam zikir. Nah, adapun kebanyakan kita kada kaya itu, terbalik kita nih. Kebanyakan kita tuh nang itu banyak, zikirnya sedikit. Nah, itulah kita. Leh, itu kita. Ulun kah? Ulun aja gen. Kalau pian kada, kalau lah. Bang, mun pian ini luar biasa berzikir. Syauk dan zauk sudah. Ya kalau lah. Nah, itu. Tapi kena ada poinnya di bawah tuh kena nah. Nomor 7 tuh poinnya kena. Poin segala zikir tuh. Nah, semalam sudah pang dibahas tuh. Adab sebelum berzikir itu sudah. Adab sebelum zikir itu sudah dibahas. Nah, ini adab di ketika berzikir. Mun seandai semalam kada turun, baca pulang di rumah bahasa, ya kalo pian. Kada apa-apa, baca sorang gin. Paham aja ya kalo. Nah, itu pian. Nah, itu. Jadi yang pertama, duduknya dengan keadaan sembahyang jika mubtadi. Tetapi seandainya jika ia sudah bersih hati, ayo silahkan bersila berzikir. Ya kalo pian. Apa jar di dalam Quran itu, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Ya kalo lah. Alladzina amanu, wahai orang-orang nang sudah diberi Allah Ta'ala iman. Tatma'innu qulubuhum, mereka itu, mereka, hatinya mereka tenang. Bidzikrillah, dengan menyebut Allah. Tenang, bahagia, nyaman dengan menyebut Allah Ta'ala. Nah, tinggal kitanya aja lagi, kita bisa mengoreksi diri kita sorang masing-masing nih. Kita di ketika berzikir tuh tenang kah, kada tenang kah? Kalau kada tenang, berarti belum bujur lagi hati ta. Bah, belum lagi, belum tenang berarti, belum bujur lagi hati ta, masih rusak tuh hati ta, macam-macam nang timbul dalam hati ta, penyakit-penyakit nang belum lagi dibersihkan dah. Nah, seharusnya kita nang orang nang handak sampai ke Allah Ta'ala, bersihakan hati dahulu, bersihakan hati. Nah, itu. Cuman kebanyakan ujar guru nang di ulama mutaakhirin mengatakan, banyakan jar sidin, kenapa jadi hati itu kada bersih? Karena masih merasa diri tu punya kebisaan. Nah, itu salah satunya. Nah, jadi yang merasa punya kebisaan itu dihilangakan. Dihilangakan, jangan ditimbulkan, jangan diadaakan. Di hati tu harus merasa, oh, aku ni urangnya kada bisa, oh, aku ni urangnya kada alim, oh, aku ni sakalinya budak, aku ni handak disuruh kamana-kamana, aku ni hakun haja. Nah, harusnya kaya itu. Nah, itu salah satunya tuh, salah satu cara handak membersihakan hati. Itulah pian, salah satu caranya kaya itu. Bisa jua pang disuruh malam ni kita bakunyungan di sungai lah. Akur kah? Jangan sungai ja babuaya, pian. Jangan nang lain aja ya kalo, kada apa-apa. Inya dalam kaidah, inya dalam kitab Ihya Ulumuddin tu dikisahakan ujar pian, apapun nang disuruh oleh guru, apapun, salama nang disuruhnya itu kada menjadikan haram, bahkan diwajibakan, walau itu mubah hukumnya. Nah, walau mubah itu hukumnya wajib. Wajib dalam kitab tu kaya itu. Apa jar? Khidmatur rijal sababul wisal ilal maulal mawali. Berkhidmah kepada orang nang sudah rijal, kepada guru nang sudah sampai, itu menjadikan sampainya kita kepada Tuhan, menjadikan sampai kita kepada patuanan. Kan itu. Patuanan nang itu langsung disampaiakan oleh guru kita. Kan itu bagusnya, alhamdulillah. Mudah-mudahan leh, mudah-mudahan dengan berkat kita belajar ya, kalau mudahan kita bisa paham, bisa kita amalakan mudah-mudahan. Yang pertama, yang kedua, adab di ketika bajikir, mengantar, maandak, meletakkan kedua tangannya di atas kedua pahanya. Itulah jelasnya lah, pian. Jadi maandak tangan di atas paha kita, bukan di paha teman, kada lah, pian. Kalau kena di paha kawan, kada, di paha kita jua maandak tangan. Kan sampai maandaknya pun ditulisakan. Ayo, luar biasa. Ya kalo? Jangan lagi ditanya tuh, kenapa jadi maandak ke situ ja? Lu kada paham jua. Umpati aja. Inggih. Ini nang dikisahkan dalam kitab Hidayatus Salikin ini suluk jalannya Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Nah, ini nang dikisahkan ni lah, pian. Jadi, munnya kita maikuti nang di sini, berarti kita masuk ke dalam tarikatnya Syekh Samman Al-Madani. Maka bertulis di dalam manakib, siapa orang nang mamakai, yang mamakai, yang maistiqamahakan, yang menjalanakan tarikatnya Syekh Samman, inya kaina diangkat akal basyariah. Akal kamanusiaan itu ditarik, diganti dengan akal rabbaniyah. Kan bagusnya. Amun diganti akal rabbaniyah, dimasukakan, itu syuhud dengan Allah. Inya menyaksikan dengan Allah Ta'ala. Bahasa kitanya ma'rifat inya lawan Allah Ta'ala. Urang nang ma'rifat lawan Allah Ta'ala kada akan disentuh jasadnya lawan api neraka. Kan? Imbah itu pulang ada yang mengatakan, oh, orang ini kena menjadi sahibur rijal, orang ini kena jadi pemimpin kena. Nah, di antaranya itu bagusnya, ya kalo, nih, tarikatnya Syekh Samman yang kita baca ini malam, ya. Mun dalam kitabnya nih ada, nah, ulun bisi kitabnya, nah, An-Nafahatul Ilahiyah, ya kalo. Ih, baanu dulu, Bapak, besangu kena ngalihnya kada besangu, ya kalo. Itu, pian. Insyaallah, pian. Semua kenikmatan nang paling tinggi, nikmat nang kada sing habisan, nang kada sing pana, kada sing hilang, kada sing binasa, nikmat nang dari Allah. Cinta lawan Allah nang daripada Allah Ta'ala. Selain pada itu, habis. Yang kedua, yang ketiga lah pulang. Ya lah, pian lah. Yang ketiga, membubuhi. Bahasa kitanya apa, pian, membubuhi nih? Hah? Bahasa kitanya apa? Membubuhi itu, ya, membubuhi, maharum-harumi aja gin lah. Kaya itu aja gin. Maharum-harumi atau mendupai kah bahasanya, kaya itu aja gin lah, pian. Jadi mendupai, maharum-harumi pada tempat zikir itu. Nah, itulah, pian. Kaya kita sejadah kah, atau ruangan itu kah kita ulah harum. Nah, kaya itulah, pian. Bedupa kah, atau behambur minyak harum kah, 2 liter hambur, ya kalo lah, bisa aja jua. Kada papa, niatnya gasan bahaharuman. Mun ada jua pang, mun ada jua minyak harumnya nang 2 liter, lih, paling semili 2 mili. Nah, yang penting itu dihaharumi, ya, ke bahasa kitanya kaya itu. Yang ketiga tu lah. Nah, yang keempat, memakai pakaian yang baik. Tulisi situ pian, nang paling bagus pakaian putih. Nah, yang paling bagus pakaian putih, itu paling bagus di ketika berzikir. Dan bisa jua dikataakan mempelajari masalah zikir pun memakai baju putih. Nah, makanya ulun besangu baju putih sudah nah. Kalau pina dibahas kena ya kalo lah. Iya, harus kaya itu ya kalo. Kena ngalih lima taqulun wala taf'alun, ya kada bagus ya kalo. Inya mengata tapi inya kada menggawi, nah itu luput tam. Itu luput. Jadi jangan kita, jangan jadi urang nang bepandir sing iya aja pang. Mantap pandiran, masya Allah. Tapi inya kada menggawi, nah itu luput. Itu kada pada pantas kaya itu tuh. Kada bujur. Kada bujur. Nya sesuatu nang seandainya adalah itu nang mubah lawan nang sunnah. Nah, adapun nang wajib, nang wajib walau kita nih kada mengerjakan, wajib kita padahi inya. Contoh, kaya kita beisi anak. Oh anak, kam sembahyang lima waktu lah, kalau kada sembahyang kupukul tuh. Walau si kitanya kada sembahyang, kita wajib madahi inya kaya itu, kita nasihati dengan kaya itu, wajib hukumnya. Itu kepada si anak tapinya, kepada si bini tapinya. Itulah pian. Nah, tetapi kalau seandai kepada urang lain, boleh haja jua. Kepada dingsanak kah, kepada kawan akrab kah, boleh. Nah, nang kada dibolehakan itu nang sunnah lawan nang mubah. Contoh, ikam pakai kupiah nang anu pang, pakai kupiah nang baadab sedikit tuh. Itu kan mubah haja, itu sunnah haja tuh. Nah, si kitanya seandai kada makai nang apa nang kita suruh, itu kita badosa tuh. Nah, badosa. Jadi bedaakan, bedaakan suruhan nang wajib, suruhan nang sunnah. Dibebedaakan sedikit. Jadi nyaman tahu ya kalo, nyaman tahu. Nyaman tahu. Nah, itu pian, nyaman paham. Yang keberapa tuh? Yang keempat lah. Iyalah, pian, keempat leh. Nah, hah? Yang kelima pulang lah. Belum habis kayaknya tadi lah. Belum habis kalo. Jadi yang baik itu yang kaya pakai baju putih. Nah, lagi yang halal. Yang halal. Yang halal lah, pian. Jadi pakaiannya tuh halal, bukan dari barang nang haram. Nah, contoh, inya riba, gawian pakarjaannya riba, lalu dibelikannya baju, dipakainya, lalu digunakan gasan bajikir. Nah, itu kadada adabnya tu. Kadada adabnya dan kada diterima, setengah ulama sufi mangata, kada diterima zikirnya itu karena barangnya haram nang inya pakai. Itulah, pian. Nah, itu. Hati-hati barang nang haram ni, hati-hati. Insya Allah pian sudah takaji aja tu, insya Allah, masalah gawian-gawian nang haram. Nya nang, apa jar? Al halalu bayyin wal haramu bayyin. Ya, kalau halal itu jelas, haram itu jelas. Jelas sudah. Nya haram ketahuan, halal pun sama ketahuan aja jua. Jadi kadada nang kada jelas, kita jelas saja. Amun itu gawiannya menyalahi agama, selesai, haram. Nah, itu gawian nang haram. Seandainya itu bendanya seperti makanan, bukan kaya pakaian, batobat kita jangan lagi sudah, jangan lagi. Contoh, bahari bisa membunguli urang, menculasi urang dengan karena handak duitnya, dengan karena handak ini dan itu. Tapi jalannya culas, jalannya mendustai urang tuh haram tuh. Lalu diberiakan makan kepada anak bini, ya anak bini tuh nang kada sing pahaman mangaji agama tuh, kasihan. Han, nganga-nganga inya masalah agama ya, han, karena surang jua, karena kita nang memberi makan nang haram, kasihan. Nah, itu. Nah, salah satunya ujar guru cara taubatnya jangan lagi sudah, ampihan sudah, jangan lagi. Jangan lagi. Misalnya munnya masih ada barang nang haram, ibadat kita kada diterima, ditolak ibadat kita, kasihan. Tapi insya Allah kada kalo lah, insya Allah kada. Munnya ada jua, baampih sudah, jangan lagi. Rezeki banyak aja di lain, di lain banyak aja rezeki. Bah, Allah Taala ada aja. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Lih, kita tu berpegang, maulahakan wakil, Allah Taala haja cukup. Kenapa jar? Allah Taala tu hidup selalu, hidup tetarusan Allah Taala, kada mati. Nah, itu pang. Jadi jangan takutan. Yang mana nang ngalih bacari duit, jangan takutan, Tuhan ada. Tuhan pasti ada. Nah, di situ kita diuji keimanan kita nih. Di situ diuji, bujurkah ya Allah Taala inya batuhan lawan aku kada kah? Nah, mun inya batuhan lawan aku, mesti mamegangi aku, mesti baingkut lawan aku, ujar Allah Taala. Tapi kalau seandainya inya kada mamingkuti aku, kada berpegang dengan aku, kecewa inya dengan makhluk. Pasti kecewa dan mamingkut makhluk inya. Nah, kitanya aja lagi. Nah, katahuan situ iman kita nang kaya apa pun. Katahuan. Amunnya kurang, tambahi. Jangan dikukurangi lagi. Jangan dikukurangi lagi. Amun ada kecewa kita lawan makhluk, sudah. Jangan dipingkuti, jangan diperpegangi itu makhluk. Jangan lagi diperpegangi. Itu secara keyakinan lah pian, secara nang di dalam hati. Tapi tetap kita berusaha di mulut kita, kita berusaha di badan kita, tetap kita berusaha, kita mencari gawian, kita berucap, kada jadi masalah. Yang penting hatinya kita, hatinya kita kada condong ke makhluk. Hatinya kita tuh kada condong. Jangan takutan, jangan takutan. Hayyun, hayyun. Kalau sifat Allah Ta'ala tuh hayat kalo, hayat kalo lah. Leh, itu sifat ma'ani tuh. Sifat ma'ani Allah Ta'ala tuh tujuh. Nah, kenapa jadi kita diandak di tujuh sifat itu? Kita ni ada jua beisi sifat tujuh ni ada. Cuman kita beisi sifat tujuh ini kita kada selalu, kada baqa sifat kita. Dan kada sama dengan sifat Allah Ta'ala. Cuman Allah Ta'ala mencontohakan, ya Allah Ta'ala, aku ni ada di sifat nang tujuh. Kaya ikam dahulunya kadada, kuadakan, berarti hayat ikam. Nah, tapi kalau aku, jar Allah Ta'ala, selalu ada. Dan dahulunya memang sudah ada, kan kaya itu. Sampai hayyun, sampai qadir, sampai murid, kan sampai nang ketujuhnya itu. Ya, cuman kadang-kadang kita kada ingat. Nah, itu aja tuh lah. Tapi ingat, insya Allah. Insya Allah ingat banar bubuhan pian ni masalah itu. Ampihan bapingkut lawan makhluk lah, ampihan. Jangan dipingkutinya. Kada maunya dipingkuti. Yang keberapa teh, pian? Nah, lagi harum baunya. Artinya pakaiannya tuh diharumi jua tuh lah. Nah, itu yang keempat. Nang kelima, memilih tempat yang kelam. Yang kelam, gelap boleh, sunyi boleh. Nah, itulah, pian lah. Nah, itu. Jadi tempatnya itu yang kadap, yang kedap, yang sunyi, yang kedap udara boleh haja jua. Iih, kedap udara, kipas angin kada boleh ada ya. Kalau siang-siang harinya, beuh, mantap tuh. Imbah keluar batimung sekalinya. Bagus banar ya kalo. Bagus, kita orang bahari kaya itu, pian, sampai-sampai di rumahnya tuh ditabuk tanah tuh, nah, orang bahari. Tabuk tanah nang kaya liang lahat tuh, tutupinya, masuknya ke dalam situ orang bahari tuh, kan. Sampai kaya itu handak mencari tempat nang kelam tuh, nah. Mun kita sama kada hakun, seolah kada hakun kita, itu. Rasanya kada pernah terlihat nah ulun di Handil nang kaya itu. Atau bagusnya pian pang lah. Itu yang kelima. Adapun yang keenam, memejamkan kedua matanya. Itulah pian di ketika bajikir. Pas bajikir tuh kan, la ilaha illallah, pejam mata. Nah, itu, bapejam mata. Ujar guru bahari itulah, semakin bagus, semakin lama inya memejamakan mata, semakin lama jua kena inya musyahadah lawan Allah Ta'ala, semakin lama jua kena inya ingat lawan Allah Ta'ala. Tapi kalau seandainya kadang bapajam, kadang tabuka, kadang tapajam, kadang tabuka, nah itu berarti kada istiqomah, itu kada tetap hati itu. Kada tetap. Lihati ai diri kita masing-masing tuh lah. Tapi insya Allah kalau bubuhan pian ni kaya itulah, insya Allah. Nah, itulah pian memejamakan mata. Nah, yang ketujuh, menyerupakan, mengkhayalkan rupa syekhnya antara kedua matanya yang dipejamkannya tadi. Nah, jelas saja kalau lah bapejam mata, lalu kita khayalkan di antara mata itu guru kita, kan. Sampai nang kaya ini tuh dibahas sidin. Sawat kada paham jua terlalu banar. Nah, itu ya. Jadi kita khayalkan rupa wajahnya guru kita. Nah, itu dia. Kita khayalkan wajahnya guru kita di ketika kita berzikir. Karena itu salah satu nang sangat dianjurkan oleh ahli sufi. Itu jua nang maulah sampai lakas cepat kita lawan Allah Ta'ala. Tuh lah, pian. Tuh. Tuh, nang paling laju itu. Jaka ibarat kendaraan nang paling laju tuh pesawat. Nah, ini caranya handak kita sampai ke Allah Ta'ala. Itu caranya dulu ya, kalau dalam bejikir. Nah, itulah, pian. Dihayalakan rupa beguruan tuh. Cuman ketahuan jua pang, ketahuan banar kalau seandainya itu orang lawan peguruannya kurang adabnya, kebanyakannya kada bujur adabnya, inya kada akan kuat bisa mengkhayalkan rupa gurunya. Kada kuat, pasti kada kuat, karena inya memang dirinya nang mengkahandaki inya kada handak baadab lawan gurunya. Coba inya baadab lawan beguruan, mau tenang, mau kuat dengan rupa guru yang inya ingatakan waktu itu, di waktu inya bajikir tuh. Nah, itu yang kalau pian. Itu yang ketujuh lah, yang ketujuh. Yang kedelapan, benar, sidik, kaytu ja gin nyaman. Sidik iya, benar iya pada zikir, pada sebutan. Yakni sama ada padanya itu nyata. Nyata itu yang kelihatan yang di mulutnya tadi. Itulah pian. Nyata pada orang atau tersembunyi pada nang di dalam hati. Nah, itu. Jadi ada urang kah, kadada urang kah, tetap mulutnya bajikir, hatinya pun sama bajikir. Itu nah pian, kada hayal. Kada hayal ke sana kamari, kada, tetap aja mulutnya jikir, hatinya jikir. Nah, itu. Ada kah urang, kadada kah urang, tetap inya bajikir. Nah, kaya itulah kan latihannya, masya Allah. Kesembilan, sedikit lagi lah pian, ikhlas. Itulah pian lah, ikhlas. Untung ikhlas kada mukhlis, kada khalis ya. Kalau ikhlas ini kita nang dahulunya kada bujur hati tuh, ikhlas ni datang inya tuh nang mahancurakan nang kada bujur. Itu ikhlas. Adapun khalis ini hati sudah barasih. Lalu datang khalis, lalu jadi mukhlis. Kaya itu tuh. Anu ja, ikhlas-ikhlaslah hati ja. Berarti kita tuh hati masih belum ikhlas. Nah, kaya itu ya. Karena kalau sudah khalis, insya Allah hati tuh sudah langsung main inya. Nah, itulah pian. Ikhlas ni mah barang nang baik menghancurakan barang nang kada baik, itu ikhlas lah pian. Itu ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin lahuddin. Itulah pian, tidak diperintah illa liya'budun, terkecuali menyembah Allah, beribadat tu Allah, halnya mukhlis, semata-mata. Semata-mata, bukan karena ini, karena itu, kada, karena Allah Ta'ala haja. Lahuddin, hanya untuk agama. Ah, itulah pian. Insya Allah buhan pian ini luar biasa masalah itu. Coba-cobalah, coba-coba semata-mata karena Allah Ta'ala aja. Mudah-mudahan bisa kita maamalakan ya kalau pian. Mudahan kawa diamalakan masalah zikir ni. Inya mun sudah diamalakan, mudahan diberi paham. Nah, selesai diamalakan bujur-bujur sesuai dengan adabnya, Tuhan bari kena itu nang ngaran zauk nantinya. Zauk tu dibari, zauk tu rasa di dalam zikir tu dibari kena. Mungkin selama ini kita ni mati rasa lah, mungkin kada tahu rasa zikir ini nang kaya apa mungkin. Karena kita munnya kita tahu rasa mungkin pastinya menambah. Oh, pasti menambah kita dengan zikir munnya kita tahu rasa. Nah, jadi kita nang kada tahu dirasa ni koler ai bajikir. Koler banar bajikir. Jangankan bajikir, nuntut ilmu aja gin koler. Iyalah, ya. Leh, hah, jelas aja kalau tuh. Hah? Jakanya tahu tuh urang rasa di dalam menuntut ilmu tuh kada hakun sing paraian. Kada mau. Musti kada mau, pastinya kada mau. Karena di dalam nang menuntut ilmu ini ada sakinah, ada ketenangan di situ. Oh, tenang, pikiran tenang, hati tenang, ilmu dapat. Nabi parak, alhamdulillah. Ya kalo lah. Ayo. Luar biasa. Ghasyiyat lahumur rahmah, dihambur lawan Allah Ta'ala. Malaikat tu mahamburakan rahmat lawan urang nang menuntut ilmu agama tu dihambur. Ampunan, diampuni dosanya seberataan. Apa nang dipinta dikabul seberataan. Apa nang kada bagus kada dianuakan seberataan. Nah, itu urang nang menuntut ilmu. Amun sudah tahu dirasa. Amun sudah tahu dirasa, kada mungkin maninggalakan. Kada mungkin. Sama-sama pun dicontohakan aja tu jua, nang kaya urang babini dua, tiga, ampat, lima, enam, tujuh. Nah, itu. Bininya nang bungas-bungas berataan, kada mungkin kada handak menambah. Pasti handak menambah. Ya kalo lah. Kan? Sama pun nang kaya tadi dikisah. Nang kaya nuntut ilmu, nang kaya bajikir. Mun sudah tahu dirasa, bah, pastinya menambah. Nah, sekarang kita lihat di diri kita, menambah kah, berkurang kah? Nah, amun berkurang berarti kada tahu dirasa, mati rasa masih. Mudah-mudahan hidup rasalah. Mudah-mudahan hidup. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Nah, ini sampai situ aja pian. Mudah-mudahan dengan berkah kita membaca kitab Hidayatus Salikin, mudah-mudahan kita membaca kalam orang nang wali, nang kaya Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, mudahan dibersihkan seluruh hati kita nang kotor-kotor, mudah-mudahan diperkuat di dalam segala ibadat, zahir ataupun batin. Mudah-mudahan kita seberataan diberi istiqamah di dalam menjalankan kewajiban, di antara kewajiban itu menuntut ilmu agama. Dan jua mudah-mudahan kita selalu bahagia negeri dunia, negeri akhirat. Jua mudah-mudahan dikabulkan segala hajat, hajat kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah wa qina adzabannar. Ya Maulana ya Mujib ya Hadiran ya Laghi. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wa hajatil muslimina qarib. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.